Kalan di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé maka sintonia ona transmisaun direta husi Dili Post. Atu informa maluk sira, ya, udan oras balu nia laran de'it. Bee komesa nakonu ona iha estrada no tama komunidade nia uma. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka agora daudaun bee, situasaun ne'ebé maka agora daudaun iha kapitál Dili, iha diresaun Bairru Pité nian. Kareta la konsege ultrapasa ba iha sorin tanba bee nakonu iha estrada klaran. Di'ak maluk sira, ha'u sei lori ita-boot sira, ita bá akompaña situasaun agora daudaun iha Bairru Pité nian. Di'ak. Boa noite, boa noite. Tuir informasaun ne'ebé maka jornalista Dili Post rekolla iha parte Bairru Pité nian, bee konsege tama iha komunidade nia uma, no mós tama ba iha lojas balun. Di'ak maluk sira. Ida-ne'e iha parte diresaun estrada Bairru Pité nian maluk sira. Agora ita haree daudaun ne'ebá, tama ne'ebá, bee komesa nakonu ona. Nakonu iha ne'e. Oke, di'ak maluk sira. Depois de ida-ne'e, ha'u sei relata tan informasaun ba ita-boot sira iha kapitál Dili, iha parte ne'ebé maka ita asesu informasaun katak banjir, ou bee tama. Ige, ige. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka agora daudaun, kareta sira ne'ebé maka iha estrada klaran la konsege ultrapasa ba iha sorin tanba bee nakonu iha estrada klaran. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka komunidade nia uma, bee ne'ebé maka tama. Agora daudaun bee tama. Ida-ne'e maka komunidade nia uma. Boa noite, boa noite. Di'ak, di'ak, di'ak. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka agora daudaun iha situasaun ne'ebé maka iha Bairru Pité. Iha Bairru Pité mak ne'e maluk sira. Boa noite, boa noite. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka agora daudaun. Iha parte ba Bairru Pité nian, be iha estrada klaran, be nakonu. Di'ak maluk sira. Jadi mak parte Bairru Pité nian be nakonu to'o iha Kanotak. Ne'e iha parte Bairru Pité nian. Boa noite, boa noite. Bono. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka agora daudaun iha situasaun ne'ebé mak agora daudaun iha Bairru Pité nian, estrada diresaun Bairru Pité nian. Bee konsege tama iha komunidade sira-nia uma. Maluk sira haree ba. Bee komesa nakonu ona ba. Ne'e iha diresaun Bairru Pité nian. Bee komesa nakonu ba iha komunidade nia uma. Di'ak. Kura, ajuda ha'u lai. Ajuda tau lai, ami telefone mai buat nia laran lai. Maun loke tiha ida-ne'e lai. La telefone bokon tiha hera. Oke. Ida de'it. Ida fali. Ajuda rasta lai. Oke, obrigadu barak. Asbah fali ne'ebé, mane? Hudi laran ka? Kareta la lai. Loos, banjir udan boot ne'e. Oin bá fali ne'ebé? Oin bá ne'ebé? Oh, bá fa'an sigarru. Di'ak, maluk sira. Ida-ne'e maka ita-nia alin sira ne'ebé maka bá halo negósiu. Bá halo negósiu iha, fa'an sigarru iha ne'ebé? Oke. Sira halo negósiu iha Bairru Pité, iha estrada boot ne'e. Tanba ne'e sira atu fila uma la di'ak. Boa noite, boa noite. Maun, bee konsege tama uma ka? Bee tama uma ka? Bee seidauk, oh. Ita haree hanesan ne'e bee tama. Ha'u husi jornalista, maun. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka agora daudaun komunidade sira. Ha'u husi Dili Post. Ne'e maka atualiza hela ba. Atualiza hela informasaun. Di'ak maluk sira, depois de ida-ne'e ita sei bá fali iha parte Caicoli nian, depois de ida-ne'e ita haree iha Surik Maas, tuir informasaun ne'ebé maka jornalista Dili Post asesu katak parte Surik Maas ne'e mós hetan banjir no Caicoli. Depois ita sei bá haree situasaun iha ne'ebá maluk sira. Agora daudaun ita iha parte Bairru Pite nian. Boa noite. Di'ak maluk sira, husi Bairru Pite, ha'u Adaxi Quintão, la haluha atu obrigadu barak. Depois de ida-ne'e sei atualiza fila fali informasaun ba ita-boot sira iha fatin seluk. Obrigadu barak. Di'ak maluk sira, ita haree daudaun ne'ebá. Komunidade ne'ebá be tama. Di'ak maluk sira, lori ita-boot sira bá akompaña fali situasaun iha Caicoli nian. Obrigadu barak.